Хакас филология кафедразының 75 чылына чарылған наука-практикалығ конференция ӱлгӱлер, учёныйлар, ӱгретчілер, студенттер, хабарҷылар паза хонҷых Тывадағы аалҷылар чыылысханнар. Олар ікі кӱн изере тӱрк тіллерінің паза литературазының тилізінеңер чоох апарарлар. Пӱӱнгі кӱнде мында уғаа кӧп сидік сурығлар сығысчалар. Хакас филология кафедразының ӱлӱзін тиксі кӧрзе, ол тӧстелгеннең сидіктеністерні тобырча. Кафедра сидік, илбек чаа тустарында тӧреен. Кафедра пӱткені хакас чонның ӧӧн иң кирек полған ниме. 1943 чылда Ағбандағы ӱгретчілер институдының литература факультедінде хакас филология кафедразы азылча. Анзы хакас тілі тиліпчеткеннең палғалыстығ полған. Тӧреен тіл ол чонның чӱреенің, чуртазының кӧріндезі полча. Анзында тілні пӱдірчеткен чонның хыйғазы, омазы полча, кӧрінче. Хакас тілі уғаа пай паза сіліктіг. Аның чилеглері уғаа тірен. 1945 чылда ол пастағы сығарыс итче. Прай 14 кізі пӧзік ӱгредіг алған. Кафедраның пастағы устағҷызы саблығ тюрколог Фазыл Исхаков полған. Андағ даа полза, аны тӧрееннең чабызарға кӱстенгеннер. Че 75 чыл ирт парды, кафедра ӱгретчілерні тимнирін мынаң мындар алыхча, ӱгредіг кинделерін пасча, науканаң айғасча. Чонның тӧлін ол ниме кӧніктірерге харасчабыс. Оларны специалисттер ле полып ниме тимнебинчебіс, че оларны чонның чардығы полчатхан, ниме, полчатханын сизініп, ол ниме, чонның ӱчӱн нандырығлығ поларға ӱгретчебіс. Аймах пасха олимпиадаларға, конференцияларға чӧрчебіс. Ол ідӧк улуғ хозым итче. Мин сағынчам, андағ пасха син, пӧзік синде иртчеткен мероприятиелер пасха городтарда, вузтарда чӧрчетсе, пістің студенттер пірдее постарын чітік тудынчалар, чахсы орыннар алчалар, тілні, пістің кибірні, культураны чахсы кӧзіт полчалар. Хакас филология кафедразында пӱӱнгі кӱнде пис ӱгретчі тоғынча. Оларның холында 130-ча студент, магистрант паза аспирант. 75 чыл толчатханда алғыстығ сӧстерні видео пастыра Крымдағы, Башкириядағы, Татарстандағы, Тағлығ Алтайдағы студенттер, учёныйлар ыс пиргеннер. Хонҷых Тывадағылар постары алып сыйыхтар читірділер.